Ami mongo bahula tahu, mapotong bula tahuli. Dahaindo molomo putu to banda womu ilata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Krisa Victoria Ikiribang. Saya berasal dari SMP Katolik Santa Maria, Kota Gorontalo. Sekarang saya akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Asal Mula Bunga Polohungo yang menjadi suatu kearifan lokal di daerah Gorontalo. Karya ini merupakan karya saya sendiri. Mari kita dengarkan. Dahulu kala di sebuah desa hiduplah seorang janda dengan 2 orang anaknya. Suaminya sudah meninggal dunia sejak anak kedua berumur 1 tahun. Sejak saat itu ia menghidupi kedua anaknya. Hari berganti hari, kedua anaknya telah beranjak dewasa dan janda itu mulai sakit-sakitan. Sehingga seluruh pekerjaannya diambil alih oleh anak-anaknya. Anaknya yang bernama Uti bekerja keras mengolah ladang peninggalan dari ayahnya yang sebenarnya tidak seberapa luas. Sedangkan anaknya Nouh menggantikan pekerjaan ibunya di rumah sembari merawat ibunya yang sakit dengan tulus dan ikhlas. Suatu hari, Uti ingin meninggalkan ibunya. Ma, aku sudah bosan dengan kehidupan kita yang sekarang. Aku ingin pergi, ujar Uti kepada ibunya. Apa yang kamu bicarakan, Nak? Tanya ibunya kepada Uti. Pokoknya aku ingin pergi. Kamu ingin pergi kemana, Nak? Katakan padaku. Begini, Ma. Kemarin saya dengar raja di kerajaan sedang sakit parah. Dan menurut Prabu Praja, obatnya hanya satu, yaitu serbuk bunga polohungo. Tapi aku tidak pernah mendengar bunga polohungo. Ya, oleh sebab itu raja membuat sayembara. Barang siapa berani mempersembahkan bunga polohungo, akan kunikahkan dengan putriku tertua bila ia perjaka. Dan apabila ia seorang wanita, akan kujadikan ratuku. Lalu, apa kamu ingin tetap pergi walau belum jelas keberadaan bunga tersebut? Iya, aku akan pergi. Untuk apa hidup susah seperti ini? Uti akhirnya pergi ke arah hutan di sebelah utara. Karena konon di sanalah bunga polohungo tersebut tumbuh. Sedangkan Nouh menggantikan pekerjaan mengolah ladang sembari mengurus ibunya yang sakit dengan senang hati. Nouh, apakah kamu sudah mendengar kabar dari kakakmu? Tanya ibu suatu malam. Belum, aku belum mendengar kabarnya. Ibu mereka terlihat sangat sedih. Sementara itu, Uti terus mencari keberadaan bunga polohungo tersebut. Berbagai macam rintangan ia lewati. Entah itu binatang buas. Panas teriknya matahari
malam. Hingga pada suatu hari ia tertidur di tepi sungai. Saat ia terbangun, hari sudah gelap. Di mana? Di mana bunga polongo tersebut? Di mana? Di mana? Oh, tolong aku, tolong! Teriak Uti karena tidak berhati-hati, sehingga ia terjatuh dan terseret arus sungai. Hari berganti hari, penyakit janda tersebut semakin parah. Nou yang berhati mulia ini selalu merawat ibunya. Nou, kamu adalah anak yang paling sayang sama mama. Kebaikanmu disaksikan oleh Tuhan. Setiap hari aku selalu berdoa agar engkau hidup berbahagia. Malam itu hujan turun sangat lebat, angin bertiup kencang. Di pangkuan Nou, ibunya menghembuskan napas terakhir. Ma bangun, kemohon jangan tinggalkan aku, kemohon, bangun, Ma. Begitu tangis Nou. Ibu mereka dimakamkan berdampingan dengan suaminya. Setiap hari, Nou selalu mengunjungi makam kedua orang tuanya untuk berdoa. Ya Tuhan, ampunilah dosaku dan dosa kedua orang tuaku. Sayangilah mereka sebagaimana mereka menyayangiku. Amin. Hingga pada suatu hari, saat Nou berziarah ke makam kedua orang tuanya, ia menemukan sebuah tanaman tumbuh di atas pusara ibunya. Nou menjadi yakin bahwa itulah bunga polongo tersebut. Ia segera memetiknya dan segera membawanya ke kerajaan. Dan benar saja, raja sembuh dari sakitnya setelah meminum bunga polongo tersebut. Dan sejak saat itu, raja mengangkat Nou menjadi ratu di kerajaan dan mereka hidup berbahagia. Nah, sejak saat itu, bunga polongo mulai ditanam di rumah-rumah rakyat dan dijadikan sebagai tanaman adat di daerah Gorontalo. Serta diyakini sebagai tanaman penolak bala dan sebagai tanaman obat. Nah, pesan dari cerita ini ialah bila kita melakukan sebuah kebaikan dengan ikhlas, maka kebaikan pula yang akan kita terima. Serta kita harus menjadi anak yang berbakti kepada orang tua. Itu dia teman-teman, cerita tentang asal mula bunga polongo. Tahu lima ilapato, dahawa bololi pata, odu Allah malodungo hulahu, lo tahu lima ilapato. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.